Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaturong ni Romy gapu iti inlaok ni Leia, iti ininom na adanom. Impagnamot ni Ivan ti ferryboat iti sabali arota, kat nakadungpar da ito iti dakkel abato, kat naabutan ti sikigan ti ferryboat. Inkarigatan nga ruddag iti nakalugan, tinaglangoy, amapan iti sabali nga isla. Ididimakkel ti daluyon, nagsisina da Leia, Ivan, kan Romy. Kat dita, naisadsad da Ivan kan Romy, iti igid ti baybay. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas ana pauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pinisang ko ti kamisetak, kat isutin repet ko di tasakam. Awan ti badumon. Dapat patag ti panangespal ko kan ka, ngam ti pagsukataka. Agyaman na ka. Awan na nyaman na. Sige tainak agbirok iti makaagas aruot. Tapno iagas ta di tasakam. Sige. Dayta tao ti makakapo. No apay alimned ti ferryboat. Anya nga tati aramidak kan kwa na. Nga magkakapsutak. Imbaglangan ta tinulungan na ka. Inyagnak dito'y linong. Naututo talaga ti saka ka. Kinagatnak tumit day jay apating. Awan na talaga ni Romy. Missing. Dida na sa pulan ijalim na dan ti ferryboat. Makipagladingit akan ka. Ngam ko naman nagkamang iti isla dagiti daduma. Saan ka di akaraman ka dagi jay? Awan ka no gayam. Kung nati agnagan iti Leia, nga dwa ka no ti mapukpukaw. Ni Romy kan ti kapitan ti ferryboat. Awan ka di nakakita kadakwada adwa? Kuna ka no ni Leia iti investigador. Aga asidagda ka no nga aglalangoy ka da Romy kan ti kapitan. Matlagayam. Apay anila ang Leia ti adda. Imbaga na kadagiti investigador. Anakita na nga daim masidag adakkel apating iti kapitan. Pating! Ay, Diyos ko! Amangan nga rod no. Ay na, yadadayong apo. Dayta nga rod ti jak matuod a panunutan. Adda na alak abulong. Pitpitak. Taitapal ta dita sakam. Tapno saan nga agsayasay ti dara. Saan nga tangad adda maka-infection day ta abulong? Saan? Tanapadpadasa kung daytoy abulong. No adda sugat ko. Pitpiten nga itapal. Agsadungan ti panagdara na. Sigurado lang. Ang mga no imbis amagasan ak. May infeksyon ak pa eh. Saan? Ay gayam. Pinadas ko tinagsawar. Tabarang adda makitak a tao. Ngam awan makitak. Awan sakat agnanad dito nga isla. Adayo nga min dito eh. Kasanon ti panagbiag ta dito eh. Awan pa'y umay abar ko dito abanda. Adda nakitak apun ti saba. Kanda duma pa'y aprutas. Nga adu ti bunga na. Ngamsan ko nga amo. Lumabalin amakan. Nukanan ka no ti bilit. Wano bakas. Mabalin amakan. Adda nga rin nakitak an naluum asaba. Ngam na nga to. Adda bakas kan bilit amang mangan. Sapay mabisi na kon. Sige. Dito'y kapailaang. Tainak mangala iti kananta. Imbagtada ka diti pantalan, basang. Insardang da ka din ti agbirok kadagiti duha amapukpukaw. Kinid daw ko nga dapay ko mamapan mangkita, nana. Kuna nga min dagiti nakadanon iti isla, nga awan ka no tinakita da kada Romy kan ti kapitan. Kaya't ka di asawan dayta, adya akon makita ti anak ko. Diyak maawat, nana. Sapay ko tanay sad-sad da iti sabali nga isla. Ang adayon ti sabali nga isla, balasang ko. Di tayo lamo, nana. Ang mga nunayanod ida tinapigsa daluyon. Sapay ko maabalasang ko. Ngam iti kastoy akabayagnan. Si bibiyag na pa'y nga ta. Nag-request ka ano mabalin.
Adapay ko mamapanagwanawan iti daddo mga isla, nana. Maasya na kadali sa ken Deborah. Di da makatal nga gapo iti kaawan ni Romy. No apay nga minanapan ka no ti ferryboat ijay Adayumat ijay. Adupay ti dadakkel abato iti dayja banda. Day tanganod ka no ti imbestigaranda. Ni Matleya ti pagdamdamaganda. Gamdanda ni saan kanumot ang makasungbat. At damang ibagbaga, ama ikulkulang kano gapo iti napasamak. Natroma siguro mata. Agasam ngay. Tanakita na kano di dakkel apating nga imbasidag iti ayan ti kapitan ti ferryboat. Imbag no saan nga inalunon ti pating ti kapitan. Ay, daytan ti jakam mo. Amangan no dayjay pa'y ti makagapo. No apay ama ikulkulang dayjay aleya. Saan kada si katimay sa akro iti ferryboat alimnad? Adda ka di mat kabagyam a survivor? Missing ngamin ti kaayan-ayat ti gayam ko. Kasta ka di? Kasi mo ti inana akanayon nga sangsangit. Agmay-may sa ti inana. Idi awanan ni Romy. Awan ka di kabsat ni Romy? Awan. Isungain ka gumaan ti inana apagadalan. Tapno makalungaw damot ko maitirigan. Ay... Apay ka di anapan kayo iti dayji abanda. Ay, diyak mo. Nadadaol kat nga ti masakbayan da Romy. Kanti inana. At tuwing ti agduduma prutas. At dan ka nanta. Anya dagita prutas. Diyak ka mo, no anya tinaganda. Balang siguro a prutas. Taijay bakir ti isla tinangalaak. Awan ka di nakitam di ta abalay ang mabalinta pagkamangan. Awan nga rod. Mamakak paikit di. Taulag mo tinakitak. Anya, amang ano tukawan datamat dagiti ulag. Anusan ta dito'y sirok ti kayo. May mayak dito'y tanalayang. Narigat, dumasidag tayo dyan kasamakan. Nagrigat ang tiagyan dito'y kanag. Sapay la kuma. Tada maisarong rescuer dito'y ayanta. Saan ka kumakanayon analiday anak ko? Ituloy mo lahat ti mangisagana itinasaya at amasakbayam. Nagsakripisyo ak. Adi kam agkita ka ni Romy. Tapno matunoy ko ti arapaap tayo. Ita, nagpukaw mat, nana. Saan mo asayangan day ta pa nagsakripisyo? Ituloy mo tinarugyam. Oray ka sa no ti iliw ko ka ni Romy. Saan ko latalipatan ti arapaap tayo? Ti makaturpos. Tapno makabalay tayo ijidakkel nga isla. Saan ka amaawanan itinamnama? Aginggat saan amasarakan ti bangkay ni Romy? Ibilang tayo palaang asibibiyag. Wen nanang, saan pa'y anatay ni Romy? Gaputa awan pa'y nasarakan da abangkay na. Umisam ka mat agay yun. Kanayon la Biyernes Santo day tarupam. Jak makaisam, aging ga jak makita ni Romy. Ang mga numaapiktaran ti panagadal mo. Ikarigatang asan ang madadaal ti panagadal ko. Rumpang laang. Saan mo nga ipalubos a bumaba dagiti gradom? Dantani ka nagturpos. Kanayo na kamapan iji opisina ti pantalan. Agpatulong hak. Barang mapandapay kitaan iti daddo mga isla. Amangan no nakadanon da Romy ijay. Saan mo't ati panangupay? Ngam itikas di akabayag. Si bibiyag na taay. Saan mo nabaliksan? Gayam. Masaktan laang tirik na. Sukatan ta ti tinaltal a bulong. Ana itapal di tasakam. Manipod taptapalam. Nagsardengan ti panagsayasay ti dara. Kasano nga amom amakaagas dagijay arwot. Da kami nga agnana di jay isla. Kasta ti araramiden mi. Awan unay ti mapmapan iti doktor. Makaagas aruot ti usaran mi. Kasano nga muyo dagiti makaagas aruot. Adda kano edi may sa arbalis. Anay sarong iti basit nga isla. Insuro na dagita. Tamayat kano ti ruot ang makaagas. Agyaman na ka. Tadinak binaybayan dito isla.
Saan ko ang mairusok abaybay antipada ka tao? Oray kasano ka dakas? Dakas akad eh. Awan imbaga kakasta. Ayun gayam. Anya ngamin tinapasamak. Apay nga data ditoy. Mas daawak. Awan apulos malagip ko. Imbag ta nagkita ta. Si kakano ti may sa akru itilim na da ferry boat. Sika ni Devora. Saan ka di? Amom tinagan ko. Kasano nga mo? Nangagkuti inyawag kan kadagiti kakaduam. Anya ka diti maipay ko kan ka. Kayat ko amaamuan. No apay nga iti adayo ti limnadan ti ferry boat. Ha? Ay, diya ka mo. May saakla ang akro. Si kakano ti kadwa da Romy ka ni Kapitan. Nagigidan kami ang naglangoy idilim na ti ferry boat. Idi addadakkel adaluyon. Nagsisina kami. Nakapan ka iti isla ang nagkamangan dagiti daduma. Ngam apay nga awanda. Pudno ka di nga day masidag apating ka ni Kapitan. Nakita nga imasidag. Ngam husto nga dadakkel adaluyon. Diyan ko nakita no napanandag iti doa. Anya ti malagip mo ang naudi nga inaramid mo. Wenno ayan mo iti. Sakbay ang napasamak da ito eh. Nakaidak iti kabin. Idi makapuutak. Mas daawak. Tadak iti kadaratan. Kan adda life jacket ko. Nakita ka nga ron iti medyo adayo. Aputad ti sakam. Milagro ti napasamak. At dapating anang kagat iti sakak. Tidakkel adaluyon tinangyanod kanyak. Kunak numataya kon. Ngamti sa ludsud. Kasano nga adda life jacket ko? Apay nga awan malagip ko. Nakaturog ka. Idi na idong party ferryboat iti dakkel abato. Naabutan ti sikigan ti ferryboat. Kat immunag ti danam. Sakbay alimnad. Imparabaw da ka iti salbabida. Inggalot da ka. Tapno saan ka matinag. Imposible da ito'y. Apay adyak na kariing. Nang runa, idiimpabado yung kanyak ti life jacket. Balasang ko, anya ka diti imbaga tinakasaom iti opisina iti pantalan. Padasan da kano ti mapan iti daddo mga isla nana. Bareng na isarong da ijay. Wen tasaan mo't amay may sa ti isla ijay abanda. Nagiin na si dagmet dagiti isla ijay. Babasit kandadakal. Ang awan ti agnanaod ka dagijay nga isla. Day tatimbagada, nana. Iso nga adda kano ibaon da ijay. Iti na ito'y akabayag ti panagpukaw da. Kasanuda nga ta. Adda na kay baga nga ado kano ti balang aprutas kadagiti isla, nana. Adda mapan agwanawan a helikopter kadagiti isla. Agyaman na, iti kanayon mo nga ipapan ije opisina ti pantalan ti ferry boat. Balasang ko. Masapul nga ramidak day tanana. Jack makaid na. Aging ga Jack makita ni Romy. Puraw day tanapisang akamisetan. Usubon. Apay nga usubak. Naangin dito igit ti baybay. Iti sakaanan ti bantay. Mangala ka iti atiddo ka kayo. Italim ti t-shirt mo iti murdong na. Samo itugkal iti kadaratan. Apay nga aramidak day ta. Tapno amo ti eroplano nga aglabas. Nga adda tao ditoy. Maawata kung ti kayat mo mapasamak. Agpaarayat ta. No adda aglabas iti tangatang. Alan, agunay kan. Di ka matulungan. Tadyak mo't makapagna. Anya ti ko na ti kinasaritam. Balasang ko. Adda helikopter ang mapan agwanawan, nana. Kadwak akanayon dito'y ti ina ti Kapitan. Kanayon kami nga agrana dito'y. Iso nga, aramidan na amin akabailan da amang sapul kadagiti missing.
Nuawan pala ang ti makita ti helicopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan tayo ni Romy. Ngamawahan ti mabalinanta, anak ko. Saan ka di apagrebengan ta nga ipamisaan? No awan pala ang ti makita ti helicopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan ta ni Romy. Ngamawan ti mabalinanta, balasang ko. Saan ka di apagrebengan ta nga ipamisaan? Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti ipapan ti helicopter, Nana. Tilaeng kaasi ti apo, tinamnamaag, balasang ko. Wen, Nana, kanayon ko nga'y karkararag, ngawan ko matidakas anapasamak ka ni Romy, Nana. Day tamo ti karkararag ko akanayon, balasang ko. Kaduam ka di amapan aglako ijay dakkel nga isla ni Lisa, bakit? Ay, nabayag asaan anap-napan. Manipod sapsapulan da ni Romy. Sapay ko mata masarakan dan. Nasa umot ni Deborah, helikopter kano ti aramaton da nga agwanawan kadagiti isla. Mabibit nga agpwesto no helikopter. Nubang ka, mabayag. Imbag kano takadwa ni Deborah ti ina ti kapitan ti ferryboat, akanayon amapan iti opisina ti Pantalan. Rumbang asapulen da. Ta empleyado da ti kapitan. Kan pasahero damot ni Romy. Ngam masapulan da ti kapitan, adda investigasyon ang mapasamak. Una, taapay anapan ijay ti ferryboat. Kat saan mat nga ijay ti ruta da. Day tanga road ti dakkel asaludsod. Ada ka di update? Iti parang sapol da kadagiti misi. Maudi a remedyo. Helicopter din na panagwanawan kadagiti isla. No idipay ko mga inaramat da ti helikopter. Isungarod gayam. No saan kami siguro akanayon amapan iti opisina da. Jak amo, no ikanda pa iti importansya. Imbag takanayon mo nga si kasuan. Rumbang ngamin akitaan da amin nga isla. Iti aglawlaw. Naimbag. Tanagpatulong da iti helikopter ti militar. Mauding agpayso da ita remedyo. No di dala ta masarakan. May bilang at talagang awandan. Iti dayjay ngamin akabayag. No iti taaw ti ayunda. Ay, awan at talaga tinamnama. Malaksid no nakapanda iti isla. Malaminak na ten. Manditirik-nak. Anya, amangan numang ruging ag-infeksyon ti sugat mo. Awan nga minti antibiotic dito isla. Uraya ka dito ipapatay ko dito eh. Gapo iti sugat ko. Mabit lang, dapat-dapat ka. Nunabara ka ako nam. Apay nga rod malamin ka. Mangrugin na bumara ka. Infeksyon ti sugat daytan. Imbag no saan atita no dayta. Kasano akon? Matayak ka din dito eh. Di kagdanag. Tainak mangkita iti makaagas aruot. Tapno bumaba ti pudot mo. Ang awan mat kaldero apang ilambungan iti ruot. Apaglabar mo kuma. Anya ti aramidem. Kapilitan na pitpitan. Titubog na ti isapsapukan ka. Papanam ka de, agdardaras ka man. Diyak makaid na. Natagtagainap kong agpapaarayat ti anak ko. Si Bibiyang pahinga ta. Iso natagtagainap mo, ta iso akanayon ti adad ita panunot mo. Agkalma ka ngamin, patibkaram ti pakinakam mo. Nagrigatan ti kastoy. Mapukawan ka din iti kakaisuna nga anak.
Anya ngay nga rod, no iso tinaituding ama pasamak, Lisa. Saan la ko man na nagbirbiro kiti trabaho na? Ay, kasjay lakat nga rod, tinapagtang na. Awan ti makaam mo, akas jay ti mapasamak. Linapdak la ko man, idi nagpakada. No amu tayo la kumati sumaro no mapasamak. Di amu tayo mo't asakbayan, wanuliklikan ti saan anasaya at apagtang. Nakaturog ti kapitan. Nga magpigpigirgar. Delikado na ito yan. Urayan na ka dito ipapatay na dito na isadsadan ng isla. Ay. Pakawanan na. Jaking gagara. Pakawanan na. Agsasaw ang nakaturog. Ringag. Kapitan! Kapitan! Agring ka! Atoy. Uminom kayo iti tubog tinyog. Mayat dayta apang pababa iti pudot. Nangalami tinyog. Uminom kayo kit din. Tapno bumaba ti pudot yo. Nagyamanak. Nangalam ka di tinyog. Iti pa nagbirbiro ko iti makaagas abulong apangagas ko kan ka. Nakakita ang iti poong tinyog. Dayjay, ingkarigatak nga inuli. Natayak siguron dito eh. Naawan ka kadwak. Pakawanan na ka. Ne, pakawanan. Anya ti basol mo, kapitan. Sika tinaudi akadwa ti anak ko. Pangaasim ta ibagam kanyak ti husto anapasamak. Apay asaan nyo akadwa ti anak ko itinagkamangan nyo nga isla. Kunana, idi may tidakkal na daluyon. Nagsisina kami kada Kapitan Ivan. Mas daawak ngamin. Nalaingmat nga aglangoy ni Rume. Hanggang apay asaan anakadanon iti isla anagkamangan yo. Ha? Kung amin nana, nakaturog. Anya? Nakaturog? Anya ka diti sasawamon balasang ko. Ha? Anya ka din tinaibagak. Napasensya kayo nana. Saanin nga agsusurot ti bagbagak. Nang runa ta under investigation na. Anya nga tanti na pasamak iti anak ko. Sapay na kuma, tamasarakan dapay asibibiyag. Apay may kulkulang ka iti nagtugawan. Si kamanan. Apay nga da kamanan dito eh. Pagdamagan na kadimanan. Nagado kayong agdamdamag. Kapilitan asika ti pagdamagan da. Tanay bagam asika ti kadwa dagiti dua amising. Sakbay ang nagpukaw da. No di na magda kumaiti na minsan. Huston. San mat adakas no pagdamagan da ka no awan basol mo? Pabalod da ka di. No maduktalan nga da basol ko. Apay akas la guilty ka. Ada ka di rumbang amaamuan? Kanayon ngamin nga dagdamag kanya. Saan ka maan ano? Nula katawan basol mo. Ngam no adda pa kay naigam iti pasamak. Isu, agdanag ka. Naggapo ka man ni opisina ti ferry boat ti pantalan? Wen tatang. Ngam nadlaw ko akas la guilty di agnagan iti Leia. Kasla da ilimlimad na. Ne, anya kumangay ti ilimlimad na. Day tati kayat ko adoktalan. Mga no adamat kit di pa kay naigan na itinapasamak. Kasano ko mamadoktalam dayta? May isa ka lang nga babae. Saan yo alalaangan ti babae, tatang? Maaramid mat ti babae, ti maaramid ti lalaki. Imbahag ta nagsabat ta dito idalan, balasak ko. Ada ka di ibagayo, nana? Masurunak iti imbaga dayjay Aleya.
Nakaturog ka no ni Romy di nagsisinad ha ijay tao. Kasano ko maala katurog? Katlimnad nga ron ti ferry boat. Ay, jakman ammo iti dayjay Aleya. Nalaing mat nga aglangoy di anak ko. Ay, saan nga agsusurot ti ibagbaga ni Leia? Kastamat tinadlaw ko, nana. Kasla guilty. Tano sumungsungbat, kat defensive ti panagsungsungbat na. Iso asaan da palubusan nga umadayo ni Leia. Ado pa'y ngamin kano ti kayat da maamuan kan ko, ana. Maipapan iti ilalanad ti ferry boat. Ijay pantalan ti pagtrab-trabahuan na. Tawan kat nga rodya ferry boat a pagtrab-trabahuan na kas crew. Kasta ka di. Isugayam akanayon nga adda ijay, numapanak ijay pantalan. Masapol ko ti danom. Makaginawa no makainom akitiado. Mabit lang nga rod. Tainak manan umuli itiniyog. Tapno bumabati gurigur mo. Adayo ka di dito iti ayan tinyog. Saan matunay? Gamday talaan. Nasa magtidalan. Imbaglakit din. Tada nakitam apoon tinyog dito Kat awan mat kabalbalayan dito Amangan no nagpanawan da ito yung isla. Adayo ngamin iti tsindaan kan pagadalan. Nalabit akasta. Taado mat ti prutas dito Una, oray kas kasano. Agbiag ta, babaan ka dagiti prutas. Kadwa anak sa amang ipan kadagiti ikan iti tiyendaan, lakay. Medyo ado ngamin tinakalapam ita. Alangarod, tadamot inakgatangan iti tsindaan. Nabayagan ajak na panijay. Amangan no nayalisan ti tiyendaan, adi mo pa'y ammo. Iso nga rod nga umayak met. Kaduan kang aglako. Kakaiso na ang makabagkatak pa itinadagsen. Ala, inta nga rudon. Tapno maitarimaan ti awit ta iti pakailuganan na. Kastam kadilatan. Ha? Nakabida nga akbot nga agpaysugayam ang naggapoy di banyo. Ay, si kantumot nga binalaklakayan. Mala, yung kakatagpaluset. Way kang subjecta ita. Ada ka di pa panam? Mapanak pa ija tiyandaan. Inakitaan ni nanang. Amang ano kasapulan na titulong. Umayak mo, tadagatangok ijay. Inta nga rodan, tapno makasubli ta adagos. Adapay klase tayo ton madamdama. Sapay no makalagip ni maestro kat kumaro. Sumrek adagos. Uray sumagmamanupay a minutos. Datayumat kit iti mayranod no kasjay. Nalaing ba't nga gisuro? Sa bagay. Ala, inta nga rodan. Nay, ada kayo mo dito tiyendaan, anak ko. Ipay kayo mo, iti kaklase. Ay, wan nana, nakalako kayo ka din? Intulod ni tatang mo ti sumagmamano anabati, di pwesto ti may nga agrit retail iti ikan. Itaman pa'y akadwayo ni tatang? Nakalako kayo adagos no kasta. Dua kami ngamin ang nag-deliver. Iso anapartak kami anakalako, anak ko. Nasayat nga rod no kasta nanang. Kunak no saan kayo pa'y anakalako to may kayo tulungan. Mayat gayam no kadwak ni tatang mo nga umay aglako, anak ko. Urayak ko man ni tatang, ngam dandani matanti klase mi na. O sige, mapan kami pa'y. Ala anak ko, agangad kayo ah. Wan nanang, sige, panawan da kayo nga rudan. Ni, apayin kapitan. Anya ti mariknam. Malamin ako na Awan mat nga rod ulas anaposkol dito Sige, tainak mangala itinanggang mo abulong ti saba. Isun ti pagulas mo. Tapno saan ka unay amalamin. Nagrigatan na yati kastoy. Awan lakat lumabas na helikopteren. Kapitan, mangmangag mo ka di dayjay. Helikopter dayjay. Ingkaalaan ti intugkal mo akayo nga dapuraw akamiseta iti murdong na. Iwasawas mo. Tapno makita da ka. O sige, inak nga ron iwasawas ti kamiseta. Sapay na kuma.
Tanda makakita ka na kami dito eh. Mangmangnag mo ka di Dayjay. Helicopter, Dayjay. Ala, yung kaiwas-iwas di kayo. Nga dapuraw akamisita iti mordong na. Tapno makita da ka. O sige, urayin nak dito eh. Sapay ko mata makita da ka. Pangaasim Diyos ko, tulungan da kami. Sapay ko mata makita da ka. Iwas-iwas ko ti puraw alupot. Pangasyo! Tulong! Tulungan da kami! Delikado ti salon na ti kadwak! Pangasyo! Nag-request ti helikopter. Bumaban. Mapanag iti ayan ng kapitan. Kapitan! Bumaban ti helikopter. Oh my God. Sumalabay ka kanyak. Tama panta iti ayan ti helikopter. Makapanak matlahan iti ospital. Kunak namatay ako. Agri-ring ti cellphone di tabag mo, gayam. Jak pa'y kat mapuutanan, gapo iti pampanunutak. Anya ka di ti pampanunutam. Sung batam kit di no, sino man dito umawawag. Agore man nga ron tairwar ko, itibag ko ti cellphone ko. Saan mo ta naka-register kanyak ti number? Sung batak man lang. Hello? Sino da ka di? Dandag iti missing, sir. Mabalin ka di kasaritak ni Romy. Sige, sir. Pakitad man nga rod kan kuha na ti cellphone, please. Anya ka no, adadan? Wan ka no. Itadan ti cellphone ka ni Romy, takasaritak. Apa yan? Naputad matan. Awanan. Darasam, sikat ti mangawag iti contact number nga imawag. Sikat ti agkol ba? Hello? Hello? Hello, sweetheart. Kumusta kan? Kunami lakit din o awan kayon. Saan kami makatal na kaninana Lisa nga agsubli-subli dya opisina ti ferry boat ti Pantalan. Aging gana nga imbaon da ti helicopter ti militar. Urayin dak dita. Cellphone ti military da ito eh. Nakiusarak lang. Sige, mapanak ijitsandaan no vacant ti classic. Ipadamag ko kada nanang. Ta ibagadamat kaninana Lisa. Awan nga minti signal ijabasit nga isla. Sige, sweetheart. Agyaman ako unay. Awan ang yaman na, sweetheart. Bye. Nanang, ada ka nun da, Romy. Nasarakan ida ti helicopter. Ay kasta ka di anak ko. Ay agyaman tayo iti Diyos. Tadi na ida binaybayan. Wan nga rod, nanang. Iti maisa nga isla kano ti nakaisadsadan da. Nagasat na nga rod Tanagkadwada pa'y iti may maysa nga isla. Ay wanan niya. Apay nagkadwada nga agpayso. Saan tayon panunutan no apay? Tinasken, si bibiyagda. Agyaman ako na, Diyos ko. Tadi mo ida binaybayan. Awan ka dit klasim ita, anak ko. Nanang. Imay ko lang impadamag tinapintas adamag. Pakidano niyo ka ni Nana Lisa. Tapno makaginawa mat iti kadadanag na. Wan anak ko, bayam, taibagakkan kwa na, apaman ang makadano nak ijibasit nga isla. Itaman pa'y nga imay ka dito balay, Andrea. Ay na, saan kan nga agliday, Lisa? Adda ka nun da, Romy. Nasarakan ida ti helicopter iti maysa nga isla. Pudno ka di dayta. Ayan ti anak ko. Lumugad da ka nun iti helicopter. Ngam ipandapay ida iti Pantalan para iti investigasyon. Mapanak nga ron iti Pantalan. Urayak ijay ti anak ko. Dito'y kan nga aguray. Ang mga noadupay ti damagan da kadakwada. Ay na, agyaman unay iti indanon mo, anasaya at adamag. Awan anyaman na. Sige nga ron, tainakmatan iti balay. Dito'y nga mintiim mo na nga imayak. Agyaman unay iti Diyos.
Di na binaybayan ti anak ko. Kunaklakit din, no adadakas anapasamak kan kuana. Nagapuan ba kahit sa bali matinagnaam? Naggapuak ijay balay dalisa. Napan ko impadamag di imay imbaga ni Deborah. Nasarakan dan ni Romy. Anya, ulitan man timbagam. Nasarakan da ni Romy? Wen, ngam lumugan da pa'y kano iti helikopter ti military. Agdiretso da iti pantalan para iti maaramid nga investigasyon. Ne, ti amok katawanan ni Romy. Saan ko lang nga imbagbaga da iti anak ta, tamang ano agladingit. Ay, oray siyakmat day tamat ti adda iti panunot ko. Ay, uray anya ti mapaspasamak. No saan nga ipalubos ti apo nga addadakas a mapasamak. Makalasat ka. Agpaisot ako namlakay. Asino nga iti mangipagarop nga agbyagda, iti kasjay kabayag asan nga amuno sa dino ti ayanda. Agmanuak nanang. Ay na, anak ko. Agyaman ako unay iti Diyos, tadi nakabinaybayan. Nakaisadsadham, anak ko. Iti may nga isla, nanang. Inasikasok ti kapitan ti ferryboat. Naputod ti saka na. Gaputa sinakmal ti pating. Anya, kahit ayan na ita. Indiretso may di ospital, nanang. Ngam ti pagsidda awak. Adda nakita nga ingkabil ti pulis iti medyo asidag iti Katrina. Anya nga dyan kabil da. Nujak agkamali. I-video kan i-record dati mapaspasamak iti unag ti kwarto na. Kasta ka de. Di da pa'y siguro imbestigaran. Taasi kaswan da pa'y. Imbaga ti maysa kadagiti investigador nga imposible adi ka nakariing no gagangay ka no aturog ti napasamak ken ka. Uray siyak. Maburbur siya anak iti napasamak. Imposible ang nakaturugak. Anya ka ditikinan mo, sakbay ang naturog ka. Iminumak lang iti danom nga inted ni Leia. Nadlaw mo ka di, ang nagkikinita dagiti pulis, idi imbagam adanom laeng nga inted ni Leia timpaunag mo? Mas daawak nga rod. Uray siyak. Diyak matukod a panunutan. Saan nga ta nga dalaok ti ininom mo adanom? Taapay ang nakaturog ka, adi ka pa'y nakapuot? Laok, kunam. Posible nga taday ta. Apay no nakaturog ka, di ka kadimariing no kasjay nga igamanda ka? Day ta nga rod mat ti pagsidsid da awak. Saan ko maakas ta tinapasamakan ka? No di mo inggagara nga impag na ti ferryboat iti sabali arota. Jak ni namnama akas di ti mapasamak. No at sino pa'y ti ginandat ko apukawan. Isu pa'y tinangas sa kaso kanyak ije isla. Inturong ti apo, amay may nga isla tinakaisadsadan nyo. Dahil tangarot ti napanunot ko. Nakaamirisak. Idi nasikaso nak ni Romy. Idi imbagada kanyak akakaasi ti ina ni Romy. Tagmay may nga anak. Nakonsensya ak. No dita ko man nagplano iti kontraki ni Romy. Saan ko maana aksidente ti ferryboat? No amukla ko maapang paturog ti inted mo kanyak apulbos. Saan ko nga inlaok iti danom nga ininom na? Ti kayat ko. Kat makaturog lang met. Ngamdak sang gasat. Ta na aksidente ti ferryboat. Saan ko nga mo nga dagam dakkel abato amadong parna? Idi imbagam apang paturog ti inted mo. Imbagak asaan mon apatuloyon nga ilikaw ti ferryboat. Ngam di nakmat ngamin tinumpal. Uy, natarnaw ita ti rupam. Taadan di ka ayan-ayat mo. Wan nga rod gayam. Ngam kaasi nga agripaso, ta sumagmamano alawas ti absent na. Imbag tainik kanda iti make-up class na. Amo nga min dagiti professor tinapasamak ken kuana. Ada konsiderasyon nga inted da ken kuana.
Anya nga ti resulta ti investigasyon. Adda nga ta madusa, gapo iti kasi pasamak da. Paimbestigaran ni Romy. No apay asan anakapuot iti kasjay anapagteng kadakwada. Rumbang kumaan nakariing, no gagangay lang nakaturog. Unan niya. Imposible nga min ngagpaiso, ha? San abinaybay anti apo ni Romy, tanasing pet a tao. Agsingsing petak man mat, tapno dinak mat baybay anti apo. Kumusta kan? Mayat ka din tiriknam, kapitan. Wen Romy, sakbay nga ibagak tipod no napasama kadag iti investigador. Kayat ko pa iti agkid daw iti pamakawan kan ka. Apay at dumawat ka iti pamakawan, kapitan. Imbaga mananday ta, idi at data iti isla. At dadakas a plano mi kinilaya. Anya? Inikak iti pampaturog ti danong nga inted na ken ka. Apay nga inaramid mo day jay, kapitan. Kayat ko amatagikwan ni Deborah. Ngem gapo iti day jay at arigagay ko. Napukaw ko lakit nga rot ti may sasakak. Pakawanan na ko ma, Romy. Nukasta. Adda pa naggustom iti kayanayat ko. Ulitak ti akid daw iti pamakawan. Sigurado amadusak. No ipudnok ti amin kadag iti polis. Tangay na podno ka nga dumawat iti pamakawan. Sa anak nga agdarom. Tilaangan akin ko iti ferry boat ti mangdusakan ka. Lumagan ti kasom. Tawan mo't natay a pasahero. Pinayaban kanumot dagiti investigador ni Romy. Wantang, may papan iti nadoktalan dagiti investigador. Anya ka di tinadoktalan da? Babaan iti kabil da amang video kan mang record iti saritaan da Ivan kan Leia. Nadoktalan ti naramid dagiti ito ha. Anya ka di tinaramid da? Ingagaran ni Kapitan nga inlikaw ti ferry boat. Ngam daksang gasat anakadong par iti dakkel abato. Kunakon ket. Apay ngamin anapan da ijay. Linaukan dagayam ti agas apang paturog ti ininom ni Romy adanom iso anakaturog. Nagdakasan. Imbag taawan tinatay. Idi napasamak ti kasjay. Agdarom ka kadimat, anak ko. Nanang, di mawat iti pamakawan ni kapitan. Mabayag. Kentak-takla iti panagadal ko. Huwan matkit de, anak ko. Tikit di panagadal mo ti into naram, tapno makaturpos kan. Amom nanang, idi adda kami ija isla. Kunak, no saan kami na makaawid. Awan ngamin lumabas a barko. Ay, no saan akanayon amapan ni Deborah nga agdamag. Amangan no didan impasnag tinangsapol kada kayo. Kadwa na ti inamot laeng ti kapitan. Jak ninamnamat tinapasamak nanang. No saan adimawat iti pamakawan ni Sir Ivan. Amangan no indarum ko. Bye-bye amon, anak ko. Bendisyonan ti apo ti mamakawan. Nakaswan mo't gaya man dagiti dua, gapo iti imbidensya an naala dagiti investigador. Amin nga aramid adakas, saan ama ilimat. Dandani ka na'y sagmak, gapo iti dakas nga aramid na. Ikagumaan takid diti makaturpos. Tapno makapantayo, ijidakal nga isla. When sweetheart, day tati arapap mi kada tatang. Kastamot kada kami kaninanang. Timakapan itidakal nga isla. Nataltalgad tayo ngamin igjay. Ngam iti ayan tayo iti agdama nga isla. Managlaylayos ngamin. Ngam no saan mo ta pa nagbabagyo. Pagbiyagan tayo mat, tamakakalap tayo. Nakaswan ta di na oras. Gapo iti mading inaramid. Isungarad. Sana nasayate agramid iti banag. Apakairuban ti pada a tao.
Agbabawi ak ngam nalpasan. Oray sak. Nujak nagpanunot iti kasjay. Saan kumamat anaputid ti sakak. Ngaman ngay. Anusan tan ti dusa ta. Tamadi mo ti inaramid ta. Wan nga ron. Talagang agpaiso tay kunada. Ama udi ti babawi. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta iti alawas ana pauluan. Biag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.